Aji la khobor koi dibo poila ase, apni khan dikhibo etu la video tu hoile aji Shamator district bhitor te hua laga ase ena koa ase. Kuntu te ekta truck bishi gari dangor tu hoile giri ja laga dikhibole pari ase. Khobor hisab te janibole pari ase, etu gari dangor tu hoile Noklak phale jai thakia laga ase ena koa ase, balu aro dukan saman khan bukhi thakina ase ena koa ase. To Shamator district laga Wungtu village koina ekta thaki ase, gari rasta osor te. To etu osor te landslide girina thakishe koa ase, gari rasta te landslide girina thakia, tate etu truck tu hoile phasi kena thakishe koa ase. To etu phasi na thakia tu hoile JCB khan tak bi ahi kena olabole koshish kura laga moikhan dikhibole pari ase, aro rukhabole bi koshish kura laga dikhibole pari ase. Hoile bi gari tu bishi load ase, bishi bhari ase, aro moikhan video te sai na janibole pari ase, mati tu hoile norom thaki na ase, etu Rangkhang side phale tu. To rukhabole napari na giri ja laga dikhibo pari ase. Hoile bi manu moria jaga pala tu hoile report janibole pari nai. Moikhan pra sai hisab aro jana hisab tu gari tu bishi deri pra phasi na thakishe, etu nimite driver khan manu khan tu olai jai na thakibo. Etu nimite manu moria jaga pala tu report hunibo para nai. Hoile bi etu nishina gari tu giri ja laga khobor hunibole pari ase. Kuntu ja kali Uttar Pradesh laga Hathras te self styled godman laga ekta religious event te manu khan bishi juja baji kura te 100 pra over manu murishe koishe. Etu pra bi aro bishi muria laga khobor hunibole pari ase. Aji sham tak tu hoile 121 manu murishe koa ase. Aro bi bishi manu treatment loi ase koa ase. Etu pra bi bishi manu muribole pari ase. To koa nishina self styled godman koa matlab tu hoile tai nijor ekla pra Ishwar manu ase, enika claim kura koa ase. Tai kun pra bi etu tai preacher ase, etu ase, ena dia manu nahoi. Tai la nam tu Bhole Baba koina koa nishina. Aro etu manu tu hoile report hisab te janibo pari ase, jail te bi jai na thakishe koa ase. Etu age te police te bi kam kurishe ena bi khobor pa ase. Aro tai galat kura sexual assault laga connection te pra jail bi jai kena ase enaka koa ase. Aro constable ekjon tu hoile manu khan iman juja baji kura te muria sai kena hi heart attack pra bi murishe enaka koi ase. Etu la opor te Uttar Pradesh laga Chief Minister Yogi Adityanath pra judicial probe order kuri ase, order dishe. Etu la opor te Congress President Mallikarjun Kharge pra aji Rajya Sabha te koishe koa ase, etu fake babas khan nimite law thakibo lage ena koa ase. Etu nishina fake babas khan tu hoile bishi poisa bi kamai ase, aro etu nishina etu khan nimite eneka bishi nahua laga hua aro manu khan laga jan jabi etu poila bar nohoi na, India te bishi hua ase. Etu pra law thakibo lage fake babas khan nimite koa ase. India te tu hoile etu bi business nishina ase koa nishina. Fake babas pra hi phorta hoina ase. Apni khan Instagram khan, YouTube khan te bi sabi. To India la halat tu etu ase. Fake babas khan laga biche te bi iman crazy ase manu khan. Aro etu manu sabi 121 manu muria tu tahan puja kuribole ja time te muria, temple te jaina muria laga nahoi. Hoile bi ekta nijor ekla pra Ishwar manu ase eneka claim kura. Tai nijor ekla pra tai miracle kuribole pare. Bemar manu ke bhal kuri dibo pare. Moi Ishwar nishina ase. Ishwar pra moi ye pathaishe. Eneka koa manu koa ase. Etu khan nishina laga biche tak bi iman crazy ase. Aro koa nishina iman manu muria tu tai kotha koa khotom kurina tai stage te pra eneka namia time te tai age te tai ke look kuribole tai laga thing ke chukabole manu khan juja baji kura time te murishe koa ase. Aro etu laga event te maximum maiki khan hi thakina ase, ama khan maiki khan hi ase. Mota khan tu kono rokom ekta duita ase, hoile bi tate maiki khan aro ama khan hi phorta thakishe. Bacha khan bi mili kena murishe. Report hisab te koa ase, Chhattisgarh te pra ja kali Tuesday te Indian Army khan pra panch jon Maoist khan ke morai dishe ena koa ase, aro bunduk khan bi recovered hoishe ena koa ase. Apni khan noksa dikhibo pare, etu lal lal pra circle kurina thake tu manu khan etu yawn kuri ase, ghumabole mon, etu nishina alsi pra boha laga mark kurina ase. To etu Congress leader Supriya S pra share kuri ase. Aro koa ase, ja kali Lok Sabha te PM Modi laga speech dia time te bishi MPs khan tu hoile ghumabole mon pra alsi pra bohi ase ena koa ase. Aro aji Wednesday din te Rahul Gandhi pra Prime Minister Narendra Modi laga speech dia time te etu jhamela olai dibole na hoile hala jila guri dibole nimite tai pra jui dhalishe ena bi accuse kuri ase. Aro BJP khan pra video bi share kuri ase, apni khan red circle kura la tu dikhibole pari ase. Aro aji Rajya Sabha te bi PM Narendra Modi pra speech dia time te bishi MP khan tu hoile olai jaishe koa ase. Etu piche te Rajya Sabha laga MP pra bishi mon dukh kurina koa ase. Etu tu hoile Modi against te nahoi, hoile bi constitution against te ase. Constitution ke insult kura laga ase. Etu nishina manu PM speech dia time te olai ja tu enaka koi ase. Ja kali bi Lok Sabha te koa nishina PM Modi pra tai laga speech dia shuru kuria sat sat opposition laga MP khan pra tai ke bishi disturb dina slogan khan jilai jilai kena koishe. Etu Manipur laga issue opor te loina, Manipur la opor te kobi, Manipur la opor te kobi, kobi koina tai ke diktar dina bishi hala kurishe, jilaishe. Etu piche te Rajya Sabha te hoile bi, Lok Sabha te hoile bi, eneka opposition laga leaders khan pra, MP khan pra toh hoile PM Modi pra speech dia time te kotha koa time te Manipur laga opor te kobi, kobi eneka koi. Aru presidential address te bi Manipur laga kotha koa nai koina Manipur la MP pra kiman khusa uthi na mon dukh pai na speech dise, apni khan bi hunise, dikhise. Etu la opor te PM Modi pra toh hoile Rajya Sabha te address kura time te koise koa ase, kun pra etu Manipur te jui thali ase. Moikhan pra toh hoile rukhabi koina koa ase, rukhibi koina koa ase, aru rukhabole laga kam kuri ase, eneka Modi pra toh koise koa ase. Hoile bi koa nishina Manipur te 1 saal over hua ase, jhamela ja toh. PM Modi pra ekbar ekla koise etu la opor te, aru etu bi Congress khan pra claim kuri ase, tahan pra pressure dia pra hi out of compulsion, etu bi majburan koise koa ase. Etu piche te etu Manipur la issue opor te koa nai, aru Manipur te jaina visit kura nai. Etu Manipur khan pra bi iman koa ase, tahan ke ekbar ekla bi aina visit kura nai, aru Manipur nimite Modi pra importance dia nai, nadie, aru etu larai khotom kuri dibole kam nakore koina. Hoile bi tai pra toh koa ase kam kurise koina, aru kam kuri ase koina. Aru bi Bihar te ekta bridge girise koa ase, 15 days ja 15 days te pra etu pra satta wala bridge giri ase ena koa ase. Union Minister Nitin Gadkari kunu toh hoile Road Transport and Highways Minister ase. Koa nishina BJP laga leader majo te sobse imandar, sobse hosa aru kam kuria laga leader na hoile politician tu hoile etu Nitin Gadkari ase ena koa ase. Sob public pra etu Nitin Gadkari ke toh hoile khushi pai. Tai nimite hi India te kiman highways khan aru etu alag alag bridge khan iman advance laga khan banai ase. Etu sob toh hoile tai nimite hi ase. To aru bi tai pra toh hoile koa ase, Maharashtra toh hoile ekta bus 132 seat laga bus pabole ase koi. Etu toh hoile airplane nishina hobo ena koa ase. Kuntu moikhan aeroplane te ja time te air hostess khan thaki, etu nishina pura hostess khan bi thaki na exactly kinaka aeroplane ase etu nishina bus pabo enaka koa ase. Etu la opor te kam kuri ase koa ase. Etu nishina India laga alag alag jaga te tai banabole tai la dream ase ena koa ase. Etu sabole la kotha ase. Tai etu ki koi, etu tu kuribole ase, tai koa la tu etu kam paribole ase. White House pra tu hoile US President Joe Biden tu hoile dementia ase koa, etu ke refute kuri ase, nahoi ena koa ase. Hoile bi sob manu pra dikhi ase, camera te tu kun bi chupabo napare, misha kobo napare. Tai stage te jaina tak bi moi kote aise koina puzzle khaina bi berai thake. Aro tai nijor ekla bi etia goi goi khara kurina bi pauri jai. Kotha kobole bi ekdom nathaki na blank bi hoi jai. Etu nishina dementia matlab pauri ja koa ase etia etia. Etu nishina la ekta, etu bi bemar nishina ase dementia tu. Etu bura buri hoi ja pale, etu laga bemar lage dementia. Etu ase koina manu khan koi ase. Reporter pra hudia time te White House pra tu koi ase koi, nahoi, tai dementia nahoi koi ase. Russian President Vladimir Putin pra tu hoile kuntu Hathras laga incident hoise India te 121 manu morise, etu la opor te condolence message di ase, mon dukh laga message punjai di ase. Report hisab te koa ase, kuntu ja dui tin din te Gaza laga Khan Younis koina thakia te pra bi Palestinians khan, Gazans khan tu jabi koina Israeli army khan pra order dina jai ase. Etu nishina Khan Younis te pra bishi manu jabole lagi ase. Eneka te aji laga report hisab te 1.9 million Palestinians khan tu hoile displace hoina ase koa ase Gaza te. 19 lakh nishina manu khan tu hoile displace hoina ase koa ase. Matlab nijor la ghor, city, bosti jarna jabole lagise dusra jaga te. Etu nishina ghor nathakina berai ase ena koa ase. Ja dui tin din te etu Khan Younis city aro alag alag jaga te pra aro bi Israeli army khan pra public khan tu jabi, moikhan tate bi bomb maribole ase, attack kuribole ase, jabi eneka khita laga. Etu time te eneka bishi manu displace hua laga koi ase. Israeli army khan pra koa ase, aji Wednesday din te aro bi tahan pra Hezbollah laga commander ekjon ke morai dishe ena koa ase. Hezbollah aro tahan majo te bi koa nishina bishi bia hoina jai ase. Hoile bi Hezbollah laga deputy leader pra tu hoile koishe koa ase, tahan pra bi kuntu tahan Israeli army khan logote larai kuribole koshish kuri ase, aro etia bi tai jon larai kuri ase, full fledged war te jana hoile bi Lebanon aro Israel la border te larai kuri ase. Etu Gaza te ceasefire loile hi khotom kuribo, nahoile rukhibo koi ase. Gaza te ceasefire nalua tak tu hoile tahan pra bi Israeli army khan logote Hezbollah khan pra bi disturb di thakibo koi ase. Koa nishina etu Hezbollah khan pra tu hoile Hamas ke support kuri ase. Etu nimite ase. Aro etu nishina Gaza te bi halat bia hoina jai ase. Hezbollah aro Israel tai jon majo te bi full fledged war olabole nishina ase. Ena time te Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu aro US President Joe Biden tai jon tu hoile etu moina 24 te log kuribole nishina ase ena koi ase. Aro Ukraine tu hoile tai laga sipai etia bishi short hoi kena ase koa ase. Etu laga saal khotom hua time te tu hoile 2 lakh nishina aro sipai extra lagibo koa ase. Bishi Ukraine manu khan tu hoile sipahi nahoina sob 18 years pra over eligible manu khan tu hoile maiki hobi mota hobi khushi ase, sipai te join kurina larai kuri ase Russia against te. Hoile bi bishi muri ase, Russian laga sipai bi bishi muri ase, hoile bi Ukraine laga sipai kiman muri ase moikhan imagine kuribole pari ase. Ena de Ukraine tu hoile sipai bi short hoina dukh pai ase ena koa ase. Hoile bi Ukraine nimite khobor bhal tu hoile Western countries khan para continuously modot di ase, poisa bunduk hoile bomb para. Aro bi US para 2.3 billion US dollars military assistance announce kuri dibole bhabana kuri ase aro planning kuri ase enaka koa ase. Hoile bi etu nishina halat iman bia hua la bawajud bi Ukraine para tu hoile aro bi reaffirm kuri ase, tahan Russia logote compromise na kuribo koa ase. Matlab Russia para koa tu hoile itya charta panchta regions nishina tu hoile Russia la kabja te jaise, Ukraine laga mati tu. To itu tu di dibi. Itya tu Russia laga hat te thakia laga mati khan tu Ukraine para give up kuribi ena koa ase. Itu tu Russia para koa ase, moikhan ke di dibi, ena koile moikhan ceasefire lobo, aro moikhan shanti la opor te kotha kuribo ena koa ase. Hoile bi Ukraine para koa ase, kiman Russia para tahan laga mati chini loise, itu tu aro dibi, itu piche te ceasefire laga kotha kuribo koa ase. To Ukraine para aro bi koa ase, moikhan laga mati Russia para nadia tak tu moikhan namanibo, ceasefire nalobo koa ase. Itu nimite tai jon majo te aro bi kiman deri larai jabole ase kobo napare. Aji laga khobor iman thaishe, moi bi next video te log kuribo. Apni sob manu bishi hushar kurina prarthana kurina thakibi, aro moikhan Nagaland nimite aro dunia nimite narukina prarthana kuri di thakibi. Kok Nagaland.